បាទតោះឥឡូវយើងចូលមកចំណុចមួយទៀតមេរៀនមួយទៀតបាទគឺនិយាយអំពី determinant បាទក៏ប៉ុន្តែខ្ញុំមិនសេជាភាសាអង់គ្លេសទេហើយយើងមើលទៅគោវាមិនពិបាកដែរបាទ determinant នេះគឺ determinant អញ្ចឹងយើងនិយាយអំពីមេរៀន determinant បាទ determinant នេះគឺយើងប្រើសម្រាប់ដោះស្រាយសមីការហ្មងជាទូទៅវាស្រួលបាទសមីការហ្នឹងពីអញ្ញត្តិ3អញ្ញត្តិរហូតដល់ n ហ៎ក៏ប៉ុន្តែនៅក្នុងករណីអញ្ញត្តិទូលទូលទេបាទអញ្ចឹងនេះគឺ determinant នៃ matrix លំដាប់3គុណនឹង3បាទ matrix លំដាប់3គុណ3គឺតាមសរុបនេះគឺសរុបបាទហើយអញ្ចឹងយើងមើល determinant នៅក្នុងមេរៀនរបស់យើងហ្នឹងគឺមាន2តាមសរុបហើយនិងតាម minor បាទអញ្ចឹងក្នុងនេះខ្ញុំលើកនិយាយពីចំណុចទី1គឺតាមសរុបអញ្ចឹងសរុបគេប្រើយ៉ាងម៉េចហើយ minor យើងប្រើយ៉ាងម៉េចបាទអញ្ចឹងយើងមើលហើយអញ្ចឹងយើងមាន matrix បើសិនបើយើងមាន matrix matrix A លំដាប់3គុណ3បែបនេះអញ្ចឹងយើងសរសេរទៅជា determinant បានអញ្ចឹងយើងអាចសរសេរបានថា determinant determinant A គឺស្មើនឹងនេះបាទគឺដដែលបាទគឺ A1 B1 C1 គឺដដែលនេះអញ្ចឹងដល់ពេលដែលយើងប្រើតាមសរុបមានន័យយើងត្រូវការគុណអញ្ចឹងគុណគុណពីលើចុះក្រោមបែបនេះបាទគឺគុណគឺវា3តួយើងគុណយកជា3តួមកបាទហើយកាលណាយើងគុណពីលើចុះក្រោមបែបនេះមកគឺវាចេញជាសញ្ញាផលផលបូកកាលណាយើងគុណពីក្រោមឡើងទៅលើចេញជាផលផលដកអញ្ចឹងយើងស្មើបាទចំណុចទី1នេះបាទអញ្ចឹងគឺ A1 B2 C3 បាទគឺនេះគឺបូកបាទអញ្ចឹងគឺចំណុចទី1 A1 B2 C3 ឃើញទេបូកអញ្ចឹងយើងមើលយើងយកខាងនេះឡើងនេះមកក៏បានគឺបីគ្រប់3តួអញ្ចឹង2នេះចុះមកនេះឡើងមកនេះ3ហើយ1នេះឡើងមក2នេះក៏បានឬក៏យើងអាច2នេះចុះមកជាមួយ C1 ហើយ A នេះជាមួយនឹង B1 C2 ក៏បានទៅបានទេទៅលើក៏បានទៅក្រោមក៏បានដូចគ្នាទេអត់ដល់ចុះពីលើមកចេះគឺបូកអញ្ចឹងទី2មានន័យថា B1 C2 A3 បាទគឺបូក B2 C1 A3តាមទៀតយើងបូកមួយទៀតគឺនៅសល់នេះ C1 ឬយើងយកពី A នេះក៏បានតែយើងយកពី1នេះគឺមួយទាំងអស់មកបាទអញ្ចឹងយើងបានមួយទៀត C1 B3 A2 បាទ C1 B3 A A2 បន្ទាប់មកគឺយើងដកមានន័យថាយើងដកវាយើងដកអញ្ចឹងគឺដកគឺចេញពីក្រោមឡើងទៅលើវិញបាទពីក្រោមឡើងទៅលើចេះគឺដកបាទអញ្ចឹងយើងនឹងបានដកបាទយើងដាក់សញ្ញាដកឲ្យមកអញ្ចឹងយើងបានយើងទាញទៅវាមួយពេលយើងទាញវាទៅវានឹងទៅជាបែបនេះបាទអញ្ចឹងយើងបាននេះគឺ C1 B2 ហើយនឹង A3 បាទកាលណាយើងទៅពីក្រោមបែបនេះវិញគឺដកឃើញទេបាទអញ្ចឹងគឺដកនេះ C1 B2 A A3 បន្ទាប់មកយើងអាចឡើងមកយើងអាចយកមកខាងនេះមកជាមួយនេះក៏បានមកនេះមកជាមួយនេះក៏បានឬក៏នេះជួរនេះបាទទៅនេះឡើងមកនេះវិញក៏បានហើយនេះឡើងមកនេះវិញក៏បានដែរតែយើងឃើញអត់បាទក៏ប៉ុន្តែបើយើងយកទៅលើវិញទៅយើងយកមួយមួយជួរទាំងអស់មកទៅក៏ស្រួលដែរអញ្ចឹងហ៎អញ្ចឹង C1 B1 A1 វិញទៅក៏បានដែរវាស្រួលមើលបាទអញ្ចឹងយើងទាញបានឬក៏យើងមកខាងក្រោមនេះក៏បានដែរបាទអញ្ចឹងយើងមើល B1 A2 C3 B1 A2 C3 បាទគឺនេះគឺគុណមកគ្រប់បែប3តួបាទហើយមួយទៀតគឺ A1 បាទ A1 B3 C2 នេះបាទគឺនេះឃើញហ៎គុណមកបាទអញ្ចឹង A1 C2 B3 បាទអញ្ចឹងរូបមន្តនេះគេឲ្យឈ្មោះថារូបមន្តកណីដេតាមីណងតាមសរុបឃើញហ៎មានយើងគុណវាទាំង3មកបាទយើងគុណវាមកគឺពីលើចុះក្រោមបូកពីក្រោមឡើងទៅលើដកបាទបាទអញ្ចឹងយើងទៅមើលលំហាត់ទាំងអស់គ្នាបាទយើងប្រើវាយើងដើម្បីរក determinant បាទអញ្ចឹងចូលរក determinant find យើងដឹងហើយ find determinant នេះចូលរក determinant ដោយប្រើទ្រឹស្ដីបាទដោយប្រើរូបមន្តសរុបអញ្ចឹងយើងប្រើតាមសរុបនេះគឺសរុបបាទបាទណាបាទអញ្ចឹងយើងមើលបាទយើងមាននេះនេះ determinant របស់វាអញ្ចឹងគឺយើងគុណបាទយើងមើលតាមមិញយើងគុណពីលើចុះក្រោមណាបូកពីក្រោមឡើងលើដកបាទអញ្ចឹងយើងស្មើអញ្ចឹងនេះបាទយើងគុណវាមកនេះ
Vậy nhé. Mùi mà đó mùi mùi vị đó và vị nhé. Và tọt mất tiết ở xa nhưng phở cho khởi nhưng con cho mau nè bạn đấy đấy pí thầy con đang chụp màn đi mùi tiền nè bày nhé chẳng sâu con đang đọ muối sâu sâu con đọ muối tiết sâu mà cứ sâu đấy tọt mất tiết nhưng là sao mùi nè chẳng mùi nè cho má thời thời chụp màn nè mới là pí nè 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 chẳng bày bày vị đó phẩm buồn pí đó đọc phẩm bày à đó đấy cứ đọc đọc phẩm bày ở tọt mất nhưng đỏ và những bạn đỏ cái này những bạn đỏ hay là bạn những bạn đỏ cái riêng đỏ tương tự bị khom về và đỏ tương tự bị crom về nhớ nhớ tương tự bị crom với cái đỏ đấy và đấy nhé bảy mà đó bảy bảy con đỏ muối đỏ bảy chứ những bán đỏ bảy nhé nên cái độ bảy à sự nhạt độ vào cái này cái gì đạt độ cho mong hai trăm dương tục si song pi cao rồi tụi mọi không thì giặt những cái cứ gạt không nó đạt một cái chỗ về thời thời màu à, chân dương châu mũi tiền chân dương bàn này cứ sồn sồn quân đồng pi sồn hay là nó thời quân cho một quân đồng mán pi quân mới cục bay tua này nhé chân sồn pi đó sồn sồn quân đồng pi sồn và chân cứ sồn anh là sao mùi này cứ muối nhưng do mà quân cho mùi nắng bay hay nắng đó mùi nè mùi bay đó bảy bảy con đang đỏ muối đó đỏ bảy và chắc đó đỏ bảy và chắc pi dương bị liệt máu dương bàn pi bột đang đầm bảy mà phầy này đỏ con đó bột này đỏ con đó bột bảy bột bảy và mùi mà phầy bột đang phám và mùi chắc dương thịt bàn để mà mà phầy phầy và mùi hay nhớ và bán này này chắc dương mưa mùi mùi máu hay dương điên phơ lúc này máu và mũi tiền và ô thông mũi tiền à, để tên mình nâng bề và từ độ bấy mùi mũi pí và mùi sồn pí pí độ bốn mùi chẳng tuần này vừa trăng máu và chẳng cứ quân bị lừa cho crom bố bị crom lăng từ lỡ đỏ chẳng đấy bố cũng đã bố cả hồi máu và chẳng đấy cứ dùng quân máu đây nhé bấy cho đón sồn sồn quân nó mũi sồn và chẳng khinh sồn đây nhé tỏ máu đi mùi bị đón pì pì đón buồn và pì con nâng này pì pì con nâng đỏ buồn đỏ phẩm bầy đỏ phẩm bầy bầy phẩm mùi đón sai sắp phẩm bầy chẳng cứ đỏ sai sắp phẩm bầy nhé và tọt máu cứ dương trên nhà đỏ và cứ đỏ hồi hát cứ đỏ đỏ nhưng tôi bị crom lăng từ lơ mình và đấy và chẳng những tôi bị crom mình máu con nữ và cho những mưa màu đấy cứ pì này nhé pì son đón sồn sồn con đường pí sồn à tơ máu cứ mùi mùi và mùi đòn đấy hay dừng con màu đấy mùi nhé à, mùi và mùi đón và mùi mà đón và mùi chắc khơi và mùi tơ máu cứ đỏ bảy do mà con cho mùi nắng à chắc đỏ con đằng đó bầu bay buồn đón đập pì pì đón mà phải buồn đấy chắc cái đỏ mà phải buồn và như si son lên máu cho bạn đấy bạn buồn đấy bầu con đó đỏ và chắc những bạn buồn đỏ đang sai phẩm vấy sao đỏ sai sắp sắp buồn nếu cứ sồn chắc đỏ phẩm mùi đỏ mà phải buồn khi đỏ xám xám sập chắc đỏ mà phải đỏ sai sắp buồn hay là đỏ xám sắp khi đỏ chật sắp chất sập buồn. Cái đôi mình đang bé từ mà đang đọ chất sập. Nhưng mưa mùi mùi, mây chia viên cà khọc khả năng đó. Và dương mưa ở ba thế nhưng anh cho lòng sinh nhà lại nhẹ. À cái dương quân nè. Dương quân bị lừa cho crom bốc, bị crom lăng lỡ đỏ. Chà mà chụp bạc. Chắc ọt chất khóc hay bởi dương phá vía. Hay để tên mình nắng, vì dương đo sai xe mấy cái bị lườn. Dương anh phá nắng lườn bởi dương chụp bạc. Đấy, và mưa ưu thô mùi tiền. Chẳng họ rốt đề tên mình nóng xề từ sốn độ pi bảy sốn độ muối mùi bảy prám sốn chẳng những ai thơ tam thơ thom đàn đài mắt đôi giờ thơ vì muốn đấy nhưng tình dùng thơ chứ và chẳng dương tí muối cứ bầu nhé cái những con màu đấy sốn con đang độ muối sốn sốn con đấy sốn các bạn sốn thì lơ cho crom bốc thì crom đang lơ đỏ chẳng đi màu này nhé và đỏ pì
đọ pì năng muối pì pì bay đón bà mùi chẳng khinh đọ bám bà mùi nhé chẳng bày bay con năng này máu này. Bà bay con năng bám bay bám nó đọc bám là bám xôn đón xôn này nhớ ta móc cứ chân sinh nhà đọ đọ chẳng sinh nhà đó cứ dương tơ bị khóa lăng từ lừa bình cái này dương tơ bị khóa lăng từ lừa bình chẳng anh ấy chi viên ở dương thời chẳng nghe chẳng đi bay bay mà đó bay bay mà đó phẩm buồn tại sinh khởi đó phẩm buồn đã biết đó phẩm buồn mà thì nhà đó bao kê đấy nghiêm túc rằng làm những quân sinh nhà bề cày làm bay cầm oai trở lòng tại bây giờ chưa bài hỏi nhưng quân tam đang tới ở bàn này nhé thế lăng lơ pì sầu đó đi mà nhé đỏ pì pì sầu đó sầu sầu quân sầu sầu nếu do sầu máu quân đang ní và dân sồn sồn con đang pram sồn pram sồn con muối sồn dân khơi sồn nhé dân lấy bầu con đó bầu hay đó bà bầu con đó đỏ chắc khinh đỏ và mùi lấy đỏ con đó bầu bầu cũng buồn đỏ và mùi bầu cũng buồn bà cứ khơi bảy cho đôi nít để tiền mình nâng xé khơi mán bà bảy phải nhớ dân dân thưa mùi mùi máu bị ai dương về cái này dân chụp bài ấy vì sửa nhưng mình to môi trường nói tiền chắc ưu tiên môi tiết mà những ưu tiên tập bay buồn năng thế hay tiếp tục thập và năng dừng chưa cho hay dừng chết thôi rồi và nè bà để tìm nòng lấy tam sờ rọ và chứ nhưng mơ môi trường nói tiền bà cứ để tìm nòng đế bà cứ dừng đồ đá dừng smile máu hay dừng đi lơ cho crop bột này á chắc dừng đạ máu đấy đỏ con đỏ bột và mùi đó và mùi mùi đó và mùi hơi phám và mùi và bây đón nế nhé và bây đó mà phay mùi con sốn sốn và lấy phẩm vốn phẩm vốn con màu phẩm vốn sốn đón sốn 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 con nóng muối sốn nhé bị lưa cho crom bột bị crom lăng từ lứa đỏ chết những đỏ mà đòn và chết những con châu màu vì những đó những thời bị nhạt vì và giống những ai con về máu đấy thấy nhé phẩm buồn con đang đỏ mũi đỏ phẩm buồn đỏ mũi đỏ phẩm buồn con đang xấu xấu phần mà đong đi máu hàng ngày nhé phần mà đong phần mà đong phần chẳng khơi phẩm phần cái đỏ phẩm mũi đỏ phẩm mũi con đang xấu xấu sồn con đang bấy sồn nhé sồn cái nhân bầu mà nó khơi phần mũi đỏ phần phần chứ để tìm mình đang để khơi đỏ đỏ mùi thấy nhớ và chân xong xong mình cho biết ô trong tay phần này và xong ô cun xong rạp ca tu sna complete chui like chui subscribe chui comment chui share phong và hỏi nâng rong chám mơ biết ô bằng to tiền và xong ô cun.